auto kak se voza. Aha. Odosmo. Sad ćemo se ovdje odmah okrenuti. Op. Op. Ja se gledam na jajku. Zaboravio. Što tu? Ventilator. Izvolite. Vidi ventilator. Uzmi dole. Eto, je. Ventilator. Jeste ventilator. U autu ventilator. Aha. Čuj. Čujem. Čuješ ti? Mora ventilator biti. Odakle? I šta smo rekli, gdje ćemo? Idemo na tobogan. Gdje? U Sarajevo? I na tobogan. U Sarajevo City, jel? Dobro. Na tobogan. Može. Idemo. Na tobogan. Može. A hoćeš da idemo na čaršiju da hraniš golubove? Dobro, idemo na tobogan, kako ti kažeš. Ovo se pušla. Jeste? Nema više nam. Nema. Ručaš li? Da vidiš onu puta. Jedeš li bananu? Ona je tamo jede. Nemoj da mi... Ne, moraš čitavu pojesti, jel tako? Još ima na balkonu. Dobro. Gore, gore. Gore, gore. Ula. Jel ti vruće? Nije. Dobro. Jedeš li? Jede ima mala ruče. Sad ćemo te onda malo ohladiti. Sad ću ja klimu upalit, da ti malo ohladimo. A tebi kako ti vruće? Pa i meni je malo vruće. I meni malo. Jest, evo sad ćemo mi malo klimu da upalimo. I onda ćemo malo dole furat. A onda ćemo furat, jest. Jel dole furat? Što tu? Kaže, nisi pojeo bananu. Jesi pojeo bananu? Ajde. Zato pišti. Šta? Zato sad pišti. Pa pištalo ono kompjuter. Ovo je mali auto. Čiji je ovo auto? Moj dedi, Tak. a neće nisi produ. Tako je. Čiki. Čike, jest. Ali idu dole. Dole, dole. Ali idu gore. Gore, gore. A mi dole. A mi dole, dole. I ovo ide dole. Radi li kamera? Jel ima crveno ovako? Da, pali, Ima. pali se, gasi se crveno, jel? A i plava. I plava, dobro. Plava je wireless, a crvena je da je kamera uključena. Bahni malo kameri, pusto da jedno. Pa ćemo gledat kasnije. Hoće li ta banana? Očadi. Ima li još puno? Jelano. Zeleno, idemo. Ima li još puno banane? Pa gdje ide gore. Ćemo sutra patati auto. Hoćemo. Bog da. Ako Bog da. A možda i sad ako nije gužva. Vidi, ima li gužve? Pogledaj malo. Ima. Ma ima gužva, jašta, nećemo, gužva je. Da bi dobri gužve. Aha, Vidi. vidim. Oni idu gore, a mi idu dole. Mi dole. Papak. Papak. Šanin kaže papak. Sanin. A plakne sanin, onda i ono govorima sanin papak. Jest.
Jest. Papak. A za koga navijaš? Za Željku. Bravo, majstore. Jel se Sanin ljuti kad kažeš Želju? A? Ljuti. Pa dobro. To je samo šala, reci ti Sanine, ja se samo šalim. A Sanin je na poslu radi. A za koga Sanin navija? Ja se radi. Mi navijamo za Željku. Mi za Želju navijamo. Gore. Dole. Sad gore. Nema gore, sad ćemo dole pa ravno. Ravno, tamo. Jest. Hoće li ta banana jebe milion minutu? Da vidim koliko spoju. Dobar si. Dobar. Znaš li oguliti to dole? Da, met. Evo. Da vidim šta spojio sve. Pa dobar si. Pojedi tu bananu, molim te. Nisi dobro jeo, vidio si. Ma mi imamo puno. Velika ta banana, jel da je? Je. Je se naju? Dobro. Desno. Sad pravo. Oda smo mi. Oda smo! Bum. I lupa kako bum. I lupa kako bum. Yes. Kada gori. Kad će ti rođendan? Maj. O, pa sad će maj brzo, jel da? I koliko ćeš imat onda godina? 3. Bravo! 3 godine, ooo. Veliki dječak. Biće 5. Ko Bog da, bit će i 5. Onda lijevo. Onda lijevo, bravo Armane. Onda idemo na tunel. Ne, nećemo sad, idemo u City. Pa i City ima rampu i tunel, jel da? Ima garaža. To ti kad dođe kod tunelu. A ima li u City rampa? Ima. Ajde. Ima, znaš da ima. I to bagane. Ima i tobogan, ima sve. No tamo onaj to bagane. A da ti radiš. Sad mi idemo pravo. A mi idemo pravo, a to me stići. Aha, jeste enoga. Ovo je stići. Je smazao tu bananu, pa nemoj u SCC nos bananu, ne smije se. Pojedi to. Ja bila me na auto, enoga. Jeste. Eno i tebe, mani. Joj, cirkusa. Dole. Jel da je? Sve s tom bananom. Diži rampu. Rampa. Idemo. Skočimo. Jo, može. A? Sad radno mjesto. Hoće li ta banana? Hoće. Ovdje jebem joj. Evo ovdje će, to dovoljno. Mrak. Mrak. Mraka. Je spojio mrak, tu sve. Nek se upali, neka stoji tu. Koje? Ovaj kamena, nek se upali. Morat ćemo je ponijeti. Gdje? Evo ne radi. Viš da radi. Eto mene tamo.
pane to vani. Šta? Ovo van kameri. Hoćemo. Hajde. Hajde ruku. Čekaj. Ajde. Vuci. Ajde, skok. Daj majke, to ja ću to pojesti. Drži. Čekaj, ja sve ruku. Odmah. I ja ću obrisat ruku. Odmah. No pane tu. Hoćemo. Ovdje kamen, ono, u vani. Hoćemo.